So hindi na naton pagpalawigon mga angkos no, masakay na ta from Bacolod to Iloilo City mga angkos no, para masaksihan ta ang tayog sa Kabatuan sa Iloilo. So after 2 hours nga biyahe mga angkos no, nag-abot na kita diri sa may Kabatuan, Iloilo City. So makita ta diri mga angkos no, mga sound system nga nagalinlain nga mga lugar no. So masaksihanin naton sila sa September 10 mga mobile setup ni mga angkos no. So ang kanamiton lang da mga angkos sa Team Turbo Family kay gabi no ligay isla tanan nga mga angkos siya. So makita ta gid ang ilay nga kapag kooperar nga tanan. Kag first time ko masaksihan mga angkos no, kay nokdo sila balaya sa mga speaker nga mga lagko balaya. So grabe ang mga lights nila mga angkos no. So kampiyon gid ang Team Turbo Family. So samtang nagaulat ko kay AJ Ababan gid kay Joy Masoy mga angkos no, gabi video ko din sa ilang binyo mga angkos no. So pagkadugay-dugay mga alas 9 sang gabi mga angkos nag-abot na si AJ Ababan kag si Joy Masoy TV. So welcome na mo. Magandang abot Joy Masoy TV. Welcome to the City of Love, Iloilo. Well, Mr. AJ Ababan of Liloan, Cebu. Well, Cebu Opas City. Welcome. And of course, si Uncle Nob sang Pontevedra, Negros, Occidental Vloggers, Nobs TV. Uncle Nobs, welcome. So nagpawayway kay manay kadali mga angkos no, kay pagadugay-dugay mapuli kami sa amon nga hotel mga angkos no. So thank you so much sa nag-sponsor sa amon nga hotel no, ang The Independence Mini Sound of Kabangkalan, Negros Occidental. So amon ning hotel nga amon nga ging tulugan mga angkols. So gamay lang atong tulog mga angkols, mabugtaw na ta kay aga na September 9 na mga angkols no. So umpisahan ta na ang Battle of the Sound diri sa may Kabatuan, Iloilo City. Kag syempre mga angkols no, hindi matigayon ang Battle of the Sound kung wala ang aton the man with the golden voice nga si DJ Rapi Mabini Masangya no. So pamatian ta ka interbiehon sa ni Joy Masoy TV mga angkols. So ari pamatian ta mga angkols ang interview nila. Ay Kabatuan, mga ikaw yung unang Una na yan, mga 2014 hanggang 2019 last na pag-pandemic. Ngayon, bumalik ako after 4 years. Dito na yan, ika-8 na ito. 8 na. pali pangwalo pala. Pangwalo na. Pangwalo ng event ko sa Tayog sa Kabatuan. Pangwalo na. So, ano na pala, parang yung pangalan na tayo school, nakapangalan na yun sa DJ Rap. Yun, sa noon una, the first DJ Rap, Tayog, DJ Rap Battle of the Sounds, Tayog sa Kabatuan. Yan sila, rin yung title. Yung una na. Pero DJ Rap sa taas, hindi mawawala doon. May first talaga yun, 2014. So nabatian niyo mga angkols no, ang interview ni Joy Masoy kay Sir DJ Rapi Mabini Masangya no. So why namin nagdugay mga angkols, nagsaylo na kami sa amon nga venue diri sa may Kabatuan, Iloilo City Bypass Road, Zone 11 mga angkols. So ari na ang mga speaker mga angkols, pakita ta sa inyo. One, two, three, come on! Make some noise, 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 make some noise. 1, 2, 3, come on!
So grabe mga angkos no, ang mga taga Kabatuan Iloilo no. So may ara sila set up mga angkos nga di 5, may ara sila set up nga di 6, may ara sila set up nga di 8, may ara sila set up nga di 12, kag may ara sila angkos nga set up nga di 15. So isa ko diri sa judge mga angkos sa ilang Battle of the Sound diri sa may Iloilo. Ag syempre mga angkos no, ari man ang participants ang Hinigaran Negros Occidental no. So shout out lang kay DJ Aiba no. So ginapamangkot sa ni Joy Masoy sang iyang mga processor kung paano ang adjustment, kung paano ang mga timpla nga magnami ang quality sang sound system mga angkols. So ari ang mga gadgets pakita sa inyo mga angkols. Turbulence pa daw. So kanamiton sa mga gadgets nila mga angkols no, syempre kung ara ang inin mga angkols, ari man ang independence of Kabangkalan Negros Occidental mga angkols no. So ari man sila nagparticipate man sila sa tayog sa Kabatuan Iloilo. So by the way mga angkols no, shout out kay DJ Joshua Columna, kay DJ Mark Gerdi mga angkols no of Team Tiger Philippines. So ari na mga angkols no, preparar na ang aton nga mga DJs, mga operator, technicians mga angkols no, kay mampisa ng aton nga Battle of the Sound, the 8 Digirap tayog sa Kabatuan Iloilo City. So good luck sa tanan nga nagparticipate no sa D5 setup, D6 setup, D8 setup, D12 setup, and D15 setup. So shout out kay Master Touch no sang Dane S Soundworks of Team Turbo family. So kung makita nyo mga angkos no, ginasaylo na nila ang wire no sa main line sang generator para nga magbakod pagid ang supply sang mga sound system diri kung magbattle na karon sa field mga angkol. So good luck sa tanan-tanan nga nag-join sa the 8 Digirapi Mabini Masangya Battle of the Sound 2023 sa Iloilo. So syempre hindi gina madulayan no, kung ari kita sa venue may paraffol ginaya. So ari si Digirapi Mabini Masangya. Ang ahoy nga bulawanan. Okay, Joy Masoy manawag silang winner sa t-shirt Secrets. Okay, atago Joy Masoy. So congratulations no sa nagdaog sang t-shirts no, halin kay C Kids Mini Sound mga angkols no. So ari na mapakilala na ta sa stage mga angkols. So once again, introduce natin ang Board of Judges. Judge number 1, one of the event organizers sa tanang event man sa ilang panwa, nagka-participate man sa tanang mga programa, kag coming soon, maging kumaluyan, maging barangay kagawad sa ilang barangay sa panwasang Pondegatra. And of course, one of the gamay pa lang, katakbo pa lang vlogger, dapat i-subscribe naman, follow naman ang iyang TV, okay? So once again, ladies and gentlemen, our first judge is from Pontevedra, Negros Occidental. Ladies and gentlemen, first judge, Uncle No! Ay, hindi na black pa. Ang bisita natin, ayaw nyo. Ang ilang TV o ng Uncle No TV, nakapula sa kanila. So antes tahusgahan ang ilang mga sound system mga angkols no, maparapol kita na iliwat mga angkols. So congratulations sa winner mga angkols no. So ari na ipakita na namon sa inyo ang kung ano kabaskog tayog Kabatuan sa Iloilo mga angkols no. So damo taho mga angkols. So ari
So nahusgahan na naton mga angkos no ang ilang nga mga sound systems no. So laton talaga ang result mga angkos. So antes ang result mga angkos, manghatag na certification si DJ Rap sa amon mga angkos. So ari mga angkos, watch nyo. Next certificate goes to one of the vlogger from Bacolod City, Pontevedra. And kung may mga taga Pontevedra, ano ka barangay ganito? Alarocan Roma, Pontevedra, Negros Occidental. So mabot nga eleksyon aton din siya totohon kagabuligan. Okay, so mapabattle din siya. Once again, ladies and gentlemen, certificate goes to Uncle Nobs certificate. So mga kapag sa dari sa Kabatuan Iloilo, salamat din sa inyo mga welcome sa mga tanandari na nakabisita kami sa inyo dari sa may Kabatuan Iloilo. So ang tayog sa Kabatuan laing gidya pag si Jirap ang mag-manage siya, pero di gidya nga baskog tayog sa Kabatuan. So palakpakan ta si Sir Jirap. Thank you so much kay invite mo ko dari sa may Kabatuan. So first time ko masaksihan ang tayog sa Kabatuan. So malahoy na salamat. God please support nyo ang akong page, ang Nobs. Baligay lang ta. Thank you so much. Okay, thank you. Parang may pinakabahan dito. So diri na natapos no ang aton nga battle of mini sound system diri sa may Kabatuan, Iloilo City no. So buwas bantayan ninyo ara na makbakan mga angkos gawlat-ulat na sila ma-set up. So bantayan nato na sila buwas kung ano sila kabaskog magpatayog sang Iloilo mga angkos no. So ari mga may mga patikim sila sa inyo mga angkos. So lang tawon tani ang ilang mga sound check.